capitulum vicesimum tertium epistula magistri IULIUS, qui canem latrare audivit Iani Tora atrium intrant interrogat quis ADVENIT? venit tabellarius ADVENIT venit tusculo ecce epistula quae link ad te tulit hoc dicens Janitor epistulam domino suo tradit. Iulius, quid noc est? Quis nan epistula ad me misit? Janitor, nescio, tantum sci epistulam tusculo missa, et a tabellario ad te lata esse. Iulius, non no, no possest id in bis dicere aguid quod semel dictumst ben intellego, tellego ad canentum sic iulius janitorem dimittit dominus quaera spiciens signum magistri cognoscit est enim parve iussimago et missaest inquit a magistro di odoro. Hm. Nolas litteras legere. Nan magister poskit pecuniam kai debeo. Tuorum mensium mercedem magistro debeo. A Emilia. At fortas epistola alia stres continet. Quiskit fortasse magister aliquid scripsit e Marco signo integro nemo scit. Iulius signum rumpit et epistola aperit. Ec ea quae in epistola magistri scripta sunt. Theodorus Iulio saluten dicit. Discipulus improbus atque pigrest tus Marcus filius male recitat, foide et praue scribit, computare nullo modo potest, necunquam recte respondet queu interrogavi, filium tuum nil docere possum, quipse nil discere vult, nemo magister peiorem disciplunquam docuit, vale, Scribebam Tusculi calendis iunis, hic dies memonet de pecunia quam mihi debes. Quare Marcus odie mercetem secum non tulit? Merces nunquam mihi traditur ad dien. Iterum, vale. Interim Marcus cuius vultus ad nomen magistri colorem mutavit, pallidus et tremens patren legentem spectat. Cur pallet puer? Pallet ob timoren, qui timet pallere solet. Item, Aemilia vultum Iulii severu intuetur, post qua epistulam legit, usque ad finem uxore interrogat qui scripsit magister iulius hmm. prior epistolae pars dalia rest in parte posteriore magister memonet de pecunia quae debeo aemilia ah cur non sol vis peconiam quae magistro debei tur certe magister qui filios nostros tam bene scribere tregere docet merque den suam meret sed quid non scriptum in priore epistulae parte Nonne ne magister marcum laudat iulius hac <laughs> epistula Nulla laus continetur, nece nimpuer pigrat quae imbrobus laudem meret. Tu ne pudas teis litteris laudari, Marce? Marcus vulta patria vertit neculum verbum respondet, ad Genoa trementia, et vultus pallidus responsum planust, quod pater facil intelegit saepe silentimus responsum planissimum. Tacente Marco, ae milia, quid fecit Marcus? inquit. Dic mi omnia. Iulius, Marcus probe omnia fecit quae facere non debuit. Ae capistula omnem remplanam facit. O Marce! Iam pla ne intelligo false sonnia quae nobis narra visti. Magister planis verbi scribite te discipulo improbissimum fuisse, ac foide et prave scripsisse. Marcus, a, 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 a tabula vovi Julius, aspegiang tabula, eh? Vides nomen sexti, litteris planis in parte superior scriptum, Tu ne soles nomen alieni scribri in tabula tua? Haec non tua sed sexti tabulast. Hoc ne negar audes? Marcus, quia non audet mentiri, nihil negat, sed omnia fatetur. Oh, recte dicis pater, tabula sextist, tabulas mutau interpugna. Aemilia. Aemilia pugna quam pugna narras Julius Marcus mihi narravit se cum sexto pugna visse non ne tibi satis fuit westem tuam non perdere et iam ne tabula aliena Marcus tabula sexti non perdidi pater vide integra est tabula Julius ad certe pater sexti putabit eum perdidis se tabulam suam. Fortassi sextus a patre suo punie tu roban cren. Intellegis ne factum tuum indigno esse. Non ne te pudet hoc fecisse. Profecto me pudet hoc a meo filio factu esse. Marcus qui palluante ob timorem pallebat, ian rubet propter pudorem purum potet facti sui isque factorum suorum potet rubere solet marcus <sighs> certe malus puer fui sed postac hac bonus puer futurus sun. semper vobis pariturus sun. nunquam pugnaturus in via nec unquin ludo dormiturus sun hoc vobis promitto, pater et mater, mi credite. Marcus se malum puerum fuisse fatetur, ac simul promittit se postac bonum puerum futuro esse. Semper se parentibus parituro esse, necunque in via pugnaturum, nec in dudo dormituro esse id quod saipanteac promisit. Iulius, primum fac quod promisisti, tum tibi credemus. Iulius non credit Marcum promissum facturo esse. Marcus, omnia quae promissi facturus sum, Nolli me verberare, iam bis verberatus a magistro ergo verbra magistri non satis fuerunt, inquit Iulius. Profecto verbra merevisti. Tuoculo sa filio avertens. vertens. Ugh! Ab inc, ab meis. Tu, cubiculum cubicum eius tave, at quincludeum. Postea, fermi clavem cubiculi. Postquam davus pure ex atrio duxit, dominus, haec omni inquit facta sunt, quod medus heri domo fugit, ne quod ie marc in lu deuntet illinc redeunten comitari potuit. Post hac marcum sine comit ambulare non sinan, cras davus eum comitabitur, iscerte bonus comeserit. Marcum cubiculum ducto, atque incluso, davus reddidet Marcus inquit inclusus est ecce clavis cubiculi Julius clavem sumit itax surgit a Emilia quae putateo ad Marco ire quo is Julius inquit Marcum ne verberatuis a Emilia Marco a patre verberatui iri putat Nolle un verberare non puteum postac in via pugna turu, nec in ludo dormi turu esse. Iulius, putas ne iam mutato essis tum puerum, egueum nec mutato esse, nec postac mutato iri credo. Quanqua eri, a me semel verbaratus est, ad quod iebissa magistro, nec verbara patris, nec magistri, Eum meliorem fecerunt. Aemilia. Ergo non opus est iterum eum verbarare. Nec laudibus, nec verbibus melior firi potest. Iulius. Noli timera, Aemilia. Marcu in cubiculo relinqua. Ia epistolan scripturus sum. Iulius dicit se epistolan scripturum esse. Aemilia. Cui nan scripturus es? Iulius. Magistro scilicet. Cras, davus, marci comes, epistulam meam se conferet, quae marco ipso tradetur magistro. Tabellarius, qui epistulam magistri tradit, tempus perdit, eh? Si foris responsum meum op peritur. Dimite, undave. Dicei, responsum meum crasa Marco tradit viri. Aemilia. Nonne Marcus simul, quepistula tua mercedem debitan tradet magistro Iulius. Minime. Egun in plane respondebo me mercedem solvere nolle. Aemilia quida is? Non et te pauperi magistro merce negare? Quam rem debitam solvere non vis? Causa ferro portet? Iulius, magister ipse mihi caos attulit. Aemilia, quon am modo? Quae nam causa lat est magistro? Iulius, in his litteris magister ipse fatetur se filium meum dil docere posse ergo mercedem non meruit pecuniam quae merita non est non solvam nolo pecuniam meam perdere Epistulam sumens a emilia hm iten scribit magister inquit tum epistola lecta Hocte non excusat nam plane scribit marco ipsum nihil discere velle et qui nihil discere vult nihil discere potest non modo posse sed et iam velle opus est quod non vis non potes iulius ridens <laughs> recte dicis inquit Egwenim pecuniam solvere nolo ergo solvere non possum. Hoc dicens Iulius epistulam magistri scindit. epistulam magistri <trican> scindit.